Mũtianinĩ wa KCPE. MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua Nzau Lucky kũkũlya ene nthĩ mose mavalũa ma syana ma kũsyawa vamwe na ivandĩ tene. Asyai kũkũlw'a masũvĩe amanyĩw'a maikalike mĩisyonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kavindanĩ kaa ka sikũkũ. Na mũvĩanĩ wa ũkui, Kipchumba Murkomen easya mekũthũkũma na mũvĩa wa Kenya Ports Authority kwaĩlya isukĩo na kũmanthĩa amũika mawĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ, no ũtũtavye kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil yu enda minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu amũvute kuma wĩanĩ ovisa mũnene wa nzama ya kũũngamĩa mũtiani ya KNEC, David Njengere, vamwe na maovisa angĩ anene nzamanĩ kwa kĩla ũkũweta nĩmaemiwe nĩ wĩa vyũ na malea kũvutwa nĩmekwananga ndoto sya kĩsomo kwa makili ma amanyĩw'a. Kwĩanana na Basil nĩ kana vaitonyeka mũvĩa wa KNEC ũkaendeea kũthũkũma oou o ta tene kavindanĩ kala amanyĩw'a mũtianinĩ ũũ ũnavĩtie wa mũthya wa KCPE mananengiwe makisi mate ma kĩwango kyoo. Na kwongela kĩtau mũnyũ, amwe ma amanyĩw'a ma imwana oyu makwatie mavalũa ma wosani wa Form 1 metĩtwe sukulunĩ sya eĩtu. Livoti yake Benjamin Mwaka. Wĩkĩku kũkonya ĩseso ya kũmaka mũtiani ũla ũnathelile wa KCPE vamwe na kũaa marks mũtianinĩ ũũ syonthe syĩthĩĩtwe syĩkũmbĩlĩtwe nĩ makũlyo kauta kuma kwa asyai, amanyĩw'a, alimũ, o na ayumbe. Na yu ĩseso ya wosani o nayo kwa amanyĩw'a aa kũlika Form 1 mweinĩ ũkĩte nĩyĩlikilwe nĩ kĩko kingĩ. Ĩtina wa asyai kũteta amanyĩw'a moo mananengetwe marks mate moo kĩ-masomo na iwango syoo kĩ-ũĩ, yu o na amanyĩw'a ma imwana nĩmakwatie mavalũa ma sekondalĩ savalĩ ĩĩ metĩtwe sukulunĩ sya eĩtu. Kĩĩ nĩ kĩĩo kĩla kyaumĩlw'a sanzũ nĩ mũyumbe wa Yatta, Robert Basil. Kwa serikali yitũ na mũvĩa wa kĩsomo, mũno mũno department yitũ ya mĩtiani yĩtawa Kenya National Examination Council. Department ĩsu nĩyonanisye ũvalũku mũnene mũno ũtaaĩthwa nthĩnĩ wa Kenyan history. Vu ngũneena ve mwana wa my nephew ũnengiwe marks ma mbee mate make. Number two, calling letter ĩla ũkwatie ya secondary school, anengiwe calling letter ya school wa mũndũ wa aka, nakyo nĩ kĩmwana. Kwoou twenda kwasya kwa Kenya National Examination Council, kĩla mũendeesye nĩ ngũĩ, na nĩmũendee na ũmĩsya syana mbingĩ mũno sya Kenya. Kwĩanana na Basil, ũndũ ũyu nĩũthũkie, na vai ũndũ makili ma amanyĩw'a meanangĩwa mĩsingi ya kĩsomo kyoo o vakilĩtw'e, vala yu ũkũmwenda minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu avute kuma wĩanĩ ovisaa mũnene nzamanĩ ya KNEC David Njengere, vamwe na maovisaa angĩ anene nzamanĩ ĩĩ, na aialyũla ũtongoi wa board ya nzama ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtangĩĩa kĩsomo na tene. Twĩkũlya ministry, twambĩe na CS Machogu na PS ma take action ĩla yaĩlĩte, na mũno mũno CEO wa KNEC aĩle ethwa ndatĩka ĩĩ tũũneena aresignĩte kana avetetwe wĩanĩ, nũndũ mũndũ ũsu nũvĩtĩisye syana mbingĩ mũno. Kovwa ngũĩ kana kanewa marks mate mako, na isyoka ikanenga aiketĩa valũa wa calling letter wa sukulu ya aka, na kwaĩ kamwana, kana nako ke kana ka mũndũũme. Ku nĩ kwonany'a kana ku kya mbee nĩwamba ũkaũmĩsya, kya kelĩ ũnĩ wa mwana ũsu ũendee na ũmwananga. Na vu nĩwamba onany'a kana quality ya mĩtiani yenyu ve na nzika kana mũinamaka mĩtiani ĩsu, mũnakĩtie ĩkala vandũ mwausũsya mathangũ na mweekĩa kombyũtanĩ ma marks, weeyona kuma mũyũmanya mwana ũũ nĩ wa mũndũũme kana nĩ wa mũndũ mũka. Kwoou twĩasya ministry, take action, andũ ala me nthĩnĩ ya mũvĩa wa KNEC, twambĩĩe na CEO wa KNEC, asu maelea me mũsyĩ, na new system kana new overhaul ya KNEC nĩkũnindi kwĩkwa. Nũndũ yu vau tũendete, ĩĩ nĩ ndalili nthũku, na ĩla kĩsomo kyaanangĩka, wĩthĩawa wamina nthĩ yaku. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Yatta nĩwakũlya silikalĩ ĩngĩlekye ilovia sya NGCDF no kana amanyĩw'a aingĩ matonye kũkwata basarĩ maivingũa masukulu kuma ĩvunganĩ yĩĩ nene ya Christmas na mwaka mweũ. Na nĩvo ngwĩa serikali yitũ yĩnengane ilovia sya basarĩ kwa mĩtũkĩ, nũndũ kwĩsĩla mbesa isu sya basarĩ, syana sya ngya nĩsyĩthwa syeekw'a mbee na syanewa mwanya wa kũsoma, na asyai methwa maolwa mũisyo wa ũtũnga syana masukulunĩ syavingũa vau January. Kũvikĩĩa vau, serikali ndĩnesa kwonany'a commitment ya ũtũma mbesa sya bursaries, na tũyĩa President Ruto na serikali yake, tafadhali, leo ii andũ ma Kenya nĩmaũmĩĩte na asyai mena mũisyo mũnene ũndũ maĩsĩ syana January syĩthi sukulu na kyaũ. Nĩwaweta vaingwa kĩtumi ona kĩmwe kwĩthĩwa mbesa ii itaanenganwa kwa ayumbe ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yosanĩtye koti mwingĩ kuma kwa ene nthĩ na kũthothea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle mĩsyĩnĩ mingĩ. Twĩkũlya serikali, nũndũ nĩmanongelile mathooa ma syĩndũ nĩ kenda makolany'e mbesa, tafadhali nenganai ilovia nĩ kenda syana sitũ sisyoke sukulu, na wĩthĩe mwana wa mũsyĩ ũla ũte na ilovia nesa kana ũte kĩndũ nĩwakwata ĩvuso ya ũsoma ta mwana ũla wĩumĩte mũsyĩ wĩ na mbesa, nũndũ kĩsomo nokyo kĩĩsawa, na kĩsomo kĩtevo tũina Kenya. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwamenda ene nthĩ kwosa na ũito mavalũa ma vata ta ala ma syana kũsyawa, ivandĩ katĩ wa angĩ. Laki aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla ũendeesye kĩsionĩ kyake ya kũnenga asyai mavalũa ma syana kũsyawa, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ kwĩ asyai, na mũno ĩvindanĩ yĩla meũtwaa syana masukulu. Tũelew'e mbeange nĩwe Boni Mũtesya. MCA Raphael Nzau aelesya kana ve na thĩna mũnene wa asyai kũendeea na ũlea ũsoma mavalũa ma syana kũsyawa ĩtina wa makwata, o na kwĩthĩwa vethĩwa na mũtalatala mũasa wa asyai kũkwata mavalũa ma syana kũsyawa isionĩ kĩvathũkany'o. Kuma ĩla nambĩĩe sya birth certificate 2017, kwĩ o imwe na sya applyiwe na syĩ ovisinĩ, nĩ na birth certificates mbingĩ ovisinĩ. Mũndũ ũla wĩtha a apply birth certificate oke ovisinĩ oke kwosa. Ũla w'onthe wa apply birth certificate, tafadhali, nĩ na birth certificates mbingĩ ovisinĩ. Ũkai mose, nũndũ ninyu mwa apply na nĩsyokie. Na namba imwe tũkũnaa ikaema ũlika. Etha nĩwĩsĩ mũndũ wa apply birth certificate, oke ovisinĩ wakwa Ngũlũnĩ, ai ovisinĩ wakwa Matuu, na nũkũtetheka. Nĩ nasyo na iũndethya syĩ ovisinĩ. Kwoou tũendee na ũkolany'a twa apply twose. Na mũndũ ũla ũsyaĩ na error kwake, aete nĩtũũthi tũtonya mũtongethesya itonya kũka. Syĩ na masyĩtwa malũngalu. Vaa aiweta kana kĩĩ kĩtethesya vanene asyai kũtwaa syana syoo ĩvindanĩ ya nĩu ila syĩthĩwa syeteelete ũlikwa masukulu kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa syana mbingĩ isilewa mĩsyĩ nĩ kũkosa mavalũa aya. Ayathana kana nũkũendeea na ũsukumĩa kũla kwĩna mathĩna kũkonĩa mavalũa aya kũlũngwa no kana mavikĩe asyai me maĩlu. Twenda kwasya no kwĩyũmbanĩsya ĩvinda ĩla yũkĩte ya syana kũi sukulu. Nũndũ nĩ birth certificate nĩ kĩndũ kĩkwendekana sukulu, na ngaema ũmbany'a asyai aa makwa, syana nĩũthĩnĩka. Nĩnendaa nĩmombany'e wĩse kwĩthĩa ona nĩnamaola tikiti wa ũthi Masakũ, ngamaetee kũu mũsyĩ. Ĩla nĩkũthengeesya service kũu mũsyĩ, wĩse ĩthĩa andũ makwa mainaumaala mũno, na ĩmosa ĩvinda yĩu ya kumaala kũmanthĩa andũ moo. Twenda kwasya, nĩ kũ expect, nĩ kwĩna errors syo typing-inĩ, lakini nĩtũũthi ũtũ correct. Na no ngũneena na andũ ala matũseũvĩasya i birth certificates, maolange i errors, nũndũ wa kũtinda maitũngĩthya syana asyai kũu kwongeleela. Kĩĩ ĩngĩ akĩkwatany'a na amũika ala maminĩte masukulu kwĩkonĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma kwĩyandĩkĩthya na kũkwata ivandĩ, ila ikamatetheesya kũlika kũndũ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa matatonya kumala mate na ivandĩ ithi kuma mĩsyĩnĩ yoo. Aimenda amũika aya kwĩyumĩlasya kwa wingĩ yĩla kwĩna maseso ma kwĩyandĩkĩthya kana kũnengane ivandĩ isionĩ syonthe. Ivandĩ, kwĩ ala ma apply ivandĩ, ivandĩ inamba kuma. Nĩtũatĩĩte, lakini twĩwa sio step-nĩ ya mwisho, na syauma nĩngũiũmwĩtĩa. Na bado vu ivandĩnĩ, nĩngwenda ivandĩ syandĩkĩthw'e ĩngĩ, ala manaumie sukulu matonya kwata ivandĩ. Ndinenganaa ivandĩ nũndũ wa kwĩthwa nĩ kura, lakini nendaa anake maitũ maumaale, nũndũ mũndũ ena kĩvandĩ no athi ũmantha wĩa. Ena kĩvandĩ no etiwe wĩa vandũ. Twĩetana ivandĩ, ĩla twĩtana mĩtũkĩ, ũkai kwa wingĩ, anake, ona andũ ala me mũsyĩ. Ona tha wĩna changamoto kya kwosa kĩvandĩ, ũkai nĩtũũtetheanĩsya. Andũ ala meũnengana ivandĩ na andũ maitũ naĩ matwĩsĩ, na machifu maitũ nĩmatũtetheeasya. Ũkai ivandĩnĩ. Wĩetana ivandĩ, tafadhali, ũkai kana tũtonye kũmũnenga ivandĩ, mũtonye kuma mĩsyĩnĩ, mũtonye kwĩka maũndũ. Kĩvandĩ nĩkyo kĩla, nĩkyo kĩ maana wamina sukulu. Na nĩngĩ, nĩtũendeea na kwĩa asyai meyũmbany'e kũtwaa syana sukulu. Meyũmbany'e kũtwaa syana sukulu, na tũeke yu twaa syana sukulu sya kũasa. Sukulu syĩ o vaa vakuvĩ na nĩũvĩtya. Etha nĩ secondary school, Eka yĩkĩa ngalama ya tikiti kũi kũasa, ete kana vaa vakuvĩ. O ta tene, ene nthĩ nĩmaendeea na ũelesya vata wa kwĩthwa na silikalĩ sya mũtiũko. Maendekethya maseso ta aya makaendeea kũetwa isionĩ sya ndũanĩ vate kũmatilĩĩla kwĩthwa yu ũendee na kwĩthwa wĩ unĩko mũnene. Tene ĩla tũkũapply birth, nĩũtekea long. O na ĩngĩ wĩnengane mbesa syaku ũitũmana, na ũyema ĩsa ũkwata. Ũyĩtwaa Masakũ, na ũyema ũfanikiwa. Lakini nĩtũũshukuru Mheshimiwa nũndũ wa kũtũshughulikĩla. Nĩsiũthi na ikoka kwa mĩtũkĩ. O na ID syana sisũ syesiũkwata kwa mĩtũkĩ. Kwoou twĩũkũlya Ngai aendee na ũmũtethya, aendee na ũtwĩka nesa, na ayĩtanwa ĩngĩ kwĩ angĩ matanesa ũkwata me in need, vamwe na IDs kwĩ o syana ikwenda. Nũndũ wa kwosa birth certificate vaa Ngũlũnĩ, tũnethaa na challenges mbingĩ mũno kwĩsa ũkwata kũthi nginya Masakũ, ũkethĩa ala ũũtũma no ũonganie ata, ĩndĩ yu twoosa nesa kwa laisi, no mwĩke o nesa mũkethĩa mũkaendeea o na ũtũetea vaa vakuvĩ Ngũlũnĩ. Na o tondũ mwene nĩ process ĩendee na nĩ nzeo, na kĩla mũndũ w'onthe nĩ mwĩanĩe. So kĩla kĩngĩ ndonya kwasya nĩ ĩ process ndĩkaekwe, yĩendee ĩvinda na kũi yĩla yĩngĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ, ene nthĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa masikũkũ, asyai nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũsũvĩa amanyĩw'a maikalike mĩisyonĩ mĩthũku kavindanĩ kaa ka sikũkũ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ we memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, vala wamenda asyai kwĩthĩwa me ngũnũ na kũendeea na kũmbany'a amanyĩw'a ala meũlika kĩlasi kya Form 1 mwakanĩ twathi. Tũelew'e mbeange nĩwe Onesmus Tala. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, nĩwakũlya asyai kũsisya amanyĩw'a ĩvindanĩ mavingĩte masukulu na twelekele masikũkũnĩ mekelĩkye mĩtuonĩ ĩte mĩseo ĩla ĩtonya kũmekĩa mũisyonĩ na kũtambaĩkya kĩsomo kyoo. Ũthuthyo wakwa kwa andũ onthe ĩvinda ya sikũkũnĩ, wĩthĩe nĩtwasũvĩa syana sitũ, wĩthĩe syĩna ithĩa involved katika drug abuse, na kũla kwĩna iw'ũ, wĩthĩe nĩtwasiĩa syana ila nini sikalike kĩw'ũnĩ, then twasiĩa mbanga ikakĩtĩke. Tũsherekea Christmas, tũkasherekee Christmas tũvĩtũkye, tũsherekee ona mũvango, nĩkwĩtha isherehe nĩ kũsyawa kwa Yesũ, na kũsyawa kwa Yesũ tũsherekea, twaĩle kwĩtha twĩ involved na bad habits ta ũlevi na other such things. Kwoou ũkũlyo wakwa kwa mwĩkali wa Kitui County nĩmũkũlya wĩthĩe twasherekea sikũkũ na mũuo na wendo mwingĩ. Ala mena kĩndũ, angĩ mena nakyo, wĩthĩe nĩtwa share, andũ molanĩla, wĩthĩe vena wendo woneka, na tũsherekea kũsyawa kwa Yesũ Klĩsto. Mulandi ĩngĩ nĩwamenda asyai maitanĩa masikũkũ kwĩkĩĩthya nĩmeũmbany'a amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya na kũlika kĩlasi kya Form 1 mwaka twathi. Ĩimenda maikatete kwĩlikya motanunĩ ma sikũkũ na kũlwa nĩ kĩsomo kya amanyĩw'a asu. Ĩiweta kĩsomo nokyo kĩtonya kũalyũla ĩlembeta ya Ũkamba. Nũmũkũlya wĩthĩe asyai nĩtwĩsĩ kana mwei wa mbee vena syana ũsyoka sukulu. Kwoou ona tũya sikũkũ, twĩe sikũkũ twĩthimĩe, twĩsĩ kana mwei wa mbee matukũ 8 vena ripoti ya sukulu. Wĩthĩe syana sitũ nĩtwatũnga sukulu na syendeea na masomo moo. Ĩngĩ nĩwaweta kĩtumi kya kwĩkĩĩthya amũika nĩmekũny'a na mathaũ nĩ ũndũ wa vata ũla ũtonya kũmavetana na itindo nzũku ila itonya kwananga ũnĩ woo. Aiweta mathaũ nĩmatonya kwĩĩmĩa vanene inengo sya amanyĩw'a. Kĩla kĩngĩ ndalea kũweta kwa ekali ma Mũtongunĩ nĩ kwĩtha Kiluma Cup no yendee, na next weekend twĩthokethya semis na finals matukũ 28 ma December, na inyuonthe mwĩathokye nĩ kana mũke tũshangilie syana sitũ, tũ identify talents syoo, na tũendee kwinacha. Nĩmũwishia Christmas nzeo na Happy New Year nzeo. Happy New Year 2024 ĩna baraka, ĩna fanaka na wendo mwingĩ ũla Yesũ Klĩsto ũnenze ngelany'onĩ. Masukulu mekwatw'a kũvingũa matukũ 8 ma mwei twathi mwaka ũsu twendete. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake minista wa mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen nĩwakũlya mũvĩa wa Kenya Ports Authority kũthũkũma kwa wĩthĩanu nĩ kana kwaĩlya isukĩo syonthe ta nzĩa ĩmwe ya kũete myanya ya mawĩa kwĩ Akenya. Murkomen nĩwaweta kana ngalama ya mĩkalĩle ĩtonya kũtheea vanene mũvĩa ũũ weekĩa kĩthito na kwongela kũlika kwa mĩio nthĩnĩ wa isukĩo syonthe nĩ kana mwene nthĩ aeke kũvinyĩĩkĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ wakwatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa nzama ya KPA Benjamin Tayari, Managing Director Captain William Ruto na athũkũmi ma mũvĩa wa KPA kũtanĩa ũthũkũmi mwaĩlu wa mũvĩa ũũ mwakanĩ wa 2020, 2021. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Murkomen nũkũweta kana ũkui wa mĩio nthĩnĩ wa Kenya Ports Authority nĩwongelekete kwa kĩlungu kĩnene mwakanĩ ũũ wa 2023, vala wenda ũũngamĩi wa Kenya Ports Authority kũthũkũma meyumĩtye nĩ kana port syonthe siendee na kwaĩla ta nzĩa ĩmwe ya kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, ũndũ ũla ũkũvikĩĩa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩthĩĩtwe yĩimũvinyĩĩa mwene nthĩ mũno. These significant investments have not been in vain, as the Port of Mombasa continued to record impressive all-round performance as a true reflection of the drastic improvements in the levels of service at the port. I note that the total cargo throughput grew by 1.587 million tons, or 5.1%, recording 32,950,000 tons in January to November 2023, compared with the same period in 2022, of which its growth was contributed by increase in the handling of transit cargo by 1 million tons. At the close of the year 2023, we expect to have handled 35 million tons of goods. Murkomen nũkũweta kana myaka 5 mbĩtu mĩlati kĩvathũkany'o ta port ya Lamu, o vamwe na waki wa mũtambo imbya wa kũvĩtya mauta wa Kipevu, nĩwaĩlĩtye vanene ũthũkũmi nthĩnĩ wa port. Delivery to customers. In the last 5 years, the authority has been able to implement the following projects towards increasing the cargo handling capacity. The completion of the Mombasa Port Development Project, Phase 2, increasing capacity by 450,000 TEUs, bringing the port's total capacity to 2.1 million TEUs. The operationalization of Lamu Port, the Port of Lamu received three ultra-modern harbour mobile cranes in 2023 and is expected to receive four STSs in April next year. Construction of the new Kipevu Oil Terminal at the Port of Mombasa not only improved the safety of operations, but also allowed handling at a go four post-Panamax vessel of up to 170 DWT capacity. O na wĩ o vo, kwambĩĩsw'a kwa Shimoni Fish Point, na ũla nĩ mũlati wĩ ungu wa Kenya Ports Authority, nĩwawetwa kwĩthĩwa ũkaete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, ũndũ ũla minista ũũ ũkũweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya selikalĩ kwaĩlya vanene ũthũkũmi wa KPA o vamwe na maũndũnĩ ma ũthwii wa ũkanganĩ. To support the government blue economy initiative, Shimoni Fish Port is under construction and contribute to the development of the rural communities, create additional employment, and improve the food security. You all know the president was here, and he launched the construction of the Shimoni Fish Port, and it's going to make sure that it supports the growth of the blue economy in the country. And that is the work that has been done through Kenya Ports Authority. You also know that the Dongo Kundu port, which has had its contract protracted, we should have completed early this, mid this year, but we have worked so hard to resolve the issues, and now the contractor is ready to start work anytime, creating an opportunity of even further enhancing the capacity of our port. In the next 3 years, the capacity of this port will have been enhanced, but also during construction period is going to create jobs for so many young people. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa bodi ya KPA Benjamin Tayari o vamwe na MD Captain William Ruto nĩmathana kwĩyova kavyũ ũkũlĩ nĩ kana kũũkĩlya ũthũkũmi wa Kenya Ports Authority nĩ kana kwongelanga ũkwati. So we want to assure you that we will continue doing our best. The board is committed to support the management and the staff to ensure that the productivity of this port is achieved and the country, which highly depends on this port, gets what it deserves. And I want to assure you, Waziri, the targets which we gave the MD up to now, tunaona anafanya kazi vizuri. Tulimwambia hatutaki chini ya 1.6 million TEUs this year. Na naona tumesonga songa, na nafikiri hiyo rekodi atavunja kwa sababu yenu nyinyi hapa. We are targeting to break a record this year, and I can assure you that the target for last year we've already surpassed, and we've been given a target by the board, and I had also undertaken during my interview myself that I will be able to attain this target. We are not only attaining the targets in terms of our efficiency, but in terms of also in revenue collection, we are doing very well, Waziri. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ wakwatĩanĩa na ũngamĩi wa Kenya Ports Authority o vamwe na athũkũmi ma port ya Mombasa kũtanĩa ũthũkũmi wa mwaka wa 2020 na 2021, vala silikalĩ yaumya kĩmanza kya silingi milioni 700, vala kĩla mũthũkũmi wavikie kũĩvwa mũsaala wa mwai ũũ kũndũ kwĩlĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu kuma ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ ĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalaatanga, nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vati kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Mandroba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Amũika ala maminĩte kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kuma Juja, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmeũkũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata mawĩa. Maineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na ikundi ya Dhamana ya Jamii, ikundi ĩla yĩthĩĩtwe yĩitetheesya ũkomboa amũika ala maeneleelwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kũya ngalĩkonĩ sya Juja, nĩmawetie kana aingĩ moo kwĩthĩwa mate na ũndũ wa kwĩka nĩkyo kĩtumi kĩnene kyoo kũtũmĩa ndawa sya kũmila. Nĩmendie silikalĩ ĩkwatĩanĩe na ikundi sya kĩmbene kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yake Josephine Koki. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsianĩa amũika na ndawa sya kũlevya na itindo nthũku, amwe ma amũika ala maminĩte kũekana na ũtũmĩi wa ndawa ii kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmakũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata maũvundĩsyo me mwanya nĩ kenda memanthĩe mawĩa. Niliingia kwa hii dhamana last year na tumepelekana nao vizuri. Tulikuwa tunakaa bila kazi. Saa hii nimeona wanajaribu kutupea kazi kidogo kidogo, na tumeshukuru kwa hiyo. Sikuacha kabisa, lakini nimepunguza. Vile nilikuwa natumia pombe, saa hii nimepunguza. Serikali tunaiomba iweze kutupatia kazi. Kwa sasa Witeithie iko na watu wengi sana, zaidi ya 200 hawana kazi, wale tuko nao dhamana. Na wakipewa kazi, hata kama ni masomo, wasome, itakuwa mzuri. Amũika aa ĩngĩ nĩmamyenda silikalĩ yĩyove kavyũ ũkũlĩ kũkitana na ũtwi wa nzovi mbatane isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, na mũno kauntinĩ ya Kiambu, vala ũnywi wa nzovi ii wĩkinyie mũno na kwananga ũnĩ wa amũika aingĩ. Niliingia dhamana ya jamii nikiwa mtu hajielewi, mtu mwenye alikuwa amekunywa pombe kupitia kiasi. Nilikuwa addicted na pombe haramu, dawa za kulevya, nilikuwa natumia kila siku, kila saa, kila dakika. Lakini kuna hii mwito tuliitwa na hii jamii, dhamana ya jamii, ikiongozwa na Pastor Jane, pamoja na Pastor Dorcas, ambaye ni Mama Boys, alituita kule Juja Premier, tukaenda, tukapelekwa rehabilitation. Sasa sisi tumegeuka, sisi sasa ni vijana, na sasa tumefurahia. Mimi kwanza, mimi si mtu wa pombe sasa tena. Nake mwambĩlĩlya wa ĩkundi ya kũtetheesya ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũmila ya Dhamana ya Jamii nĩwaumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩla katĩ na kũmakwata mbau kĩthitonĩ kya kũtangĩĩa ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũlevya. Watu wengi wao hawana makazi, wengi wao hawana pesa ya kufanya biashara, Kwa hivyo tunatarajia well wishers ambao wamekuwa wakitusaidia, watembee nasi, tuweke hawa watu wengi wao tuweze kuwapeleka shule. Kuna watu hapa wanataka kurudi shule ili waweze kufanya the skills. Wengi wao ni mechanic, wengi wao wanajua kuchora, wanaweza weka biashara ya kinyozi, wengi wao wanaweza weka biashara hata ya hawker. Kwa hivyo tungepata fedha tuweze kuwadumu ili waweze kujidumu kimaisha, na bado kunao wengi wao bado tutaendelea. Kunao wanataka hawa kuwa wakulima, wako na shamba zao. Kwa hivyo tutawasaidia kupata mbegu, hata wengine tupate shamba. Amũika aa ĩngĩ nĩmakathĩĩa ĩkundi yĩĩ nũndũ wa kwĩyumya na kũmakwata mbau kĩthitonĩ kyoo kya kũekana na ndawa sya kũmila. Maiweta keka ti va ĩkundi yĩĩ methĩwa o maendeeye na ũlevi na syĩko ingĩ sya ũvuku. Hii dhamana ya jamii imetushikilia. Mimi na furaha sana juu isipokuwa ni hawa, mimi bado ningekuwa mlevi. Isipokuwa ni hawa, mimi ningekuwa natumia dawa za kulevya, ningekuwa nafanya matendo baya ndio nipate hizi dawa za kulevya. Na niseme, ni vijana wengi wameaddictiwa na hizi dawa. Sio mimi peke yangu nilikuwa nimeaddictiwa. Tumepelekwa rehab, lakini kuna watu hawajajitoa hapo. Wakipelekwa rehab wanakosa kazi, tena wanarudia tu. Sasa mimi saa zenye nilipelekwa rehab, nikatafutiwa kakazi kadogo, sasa ndio inanishikilia, ndio na nimetoka kwa hii ulevi. Tangu tuanze dhamana ya jamii, I can comfortably say tumeweza kubadilisha maisha ya vijana, wazee, karibia around 600 hivi. Mpaka hapo tumefika. Aa maneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa matambya ala ĩkundi yĩĩ ya dhamana ya jamii ĩkũnĩte kuma yambĩĩa kwĩtana ala maemeiwe nĩ ũthengi. Challenge moja wako nayo ni kuamka asubuhi wanakuwa idle, hawana kazi, hawana biashara wanafanya. Wengi wao wamekuwa very frustrated sababu wameshindwa kulisha familia zao. So tukiwaondoa kwa ile idleness, akuwe busy kufanya kitu, itawasaidia sana. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Kĩtumi kĩnene kya makoani kũema kũsyaa matunda na kumĩa mũthya nĩ ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa mailikĩlĩĩla na kwananga ũkũsĩ nthĩnĩ wa vala vakitĩkĩa ũmamai. Ũũ nĩ ũneeniwe kũya ngalĩkonĩ sya Runyenjes, kauntinĩ ya Embu, vala ene nthĩ makũlw'a maikalikĩlĩĩle isio sya mbanga kana vala ũmamai wakitĩka mũvaka maovisa ma volisi mavike. Twelewe mbeange nĩwe Ben Mosau. Atetei ma kũtetea ũw'o na haki sya ene nthĩ nĩmaumbũla kana kĩsii kĩnene sikaĩonĩ sya kũsinda makoani ala mathakw'a kotinĩ maendete ũtee na haki sya mwene nthĩ nĩ kũkũna livoti syĩ nzele, o vamwe na kwĩtha isio ila syĩko sya ũsangili syeekĩka syĩthĩĩtwe iilikĩlĩĩlwa na kwananga ũkũsĩ. Sana ukiona kama vile jamii inaangazia kwamba polisi hatufikishi cases kotini, hiyo ni changamoto kubwa. Ama kesi zinafika kotini na zinatupwa, zinapotezwa kwa sababu ya kukosa ushahidi. Changamoto kubwa kwanza ni reporting. Reporting pale nyumbani, mara kwa mara utapata kitu kama hiyo imefanyika, ubakaji, defilement ya mtoto mdogo. Wahusika sana sana ni majirani, family members, relatives. In the first instance, kuna ile kujaribu kufunika offense kama hiyo. Unapata kitendo imefanyika siku ya Jumatatu kwa mfano, watu wanakosa kuelewana pale nyumbani, itafikishwa taarifa hiyo siku ya Jumatano kwenye kituo cha polisi. Wakati inafikishwa, mambo mengi yamefanyika ambayo hayafai kufanyika. Kwa mfano, zile nguo mtoto alikuwa amevaa zimetolewa, ile evidence imepotea. Kama kulikuwa na jeraha ndogo, pengine imepona. So inakuwa ni vigumu sana kukusanya ushahidi na kufikisha hawa wahalifu na wachukuliwe hatua vile inavyopaswa. One of the greatest challenge is professional handling of these cases of complaints either against police, matters of gender-based violence in police stations, due to lack of professionalism. But looking back, you see that sometimes they don't even have the requisite knowledge and skills of handling such cases. Sometimes they don't have even the requisite tooling and kitting. I request that the government may provide sufficient funds for capacity building of our plans of military policing, and also in the same ensure that the public are well informed. Atetei aya meweta wendi wa kumya ũkũsĩ na kũkũna livoti vena ĩvinda kũkamatetheesya maovisa ma volisi kũsinda makoani aya ĩla mavika kotinĩ. Kwa sababu tumeita wahusika wengi na washikadau, tuwahamasishe umuhimu wa kufikisha taarifa haraka sana. Mara nyingine hizi cases inatangulia kwa chief ama inatangulia hata hospitali. Ukipata mtoto wako amebakwa, instinct ya kwanza ni kumkimbiza hospitali. So tunaleta hata washikadau kwenye ile setup ya hospitali, ndio tuwe na ile tunaita referral. Ndivyo nimemwangalia mtoto, nimemshughulikia. Evidence pale inaanza kukusanywa. Kuna swabs, kuna kuchukua zile nguo zilikuwa zimevaliwa na mtoto huyu ama survivor huyu, na tunapata referral system kufika kwa polisi ndio tuweze kufaulu. O ĩngĩ meweta ve na vata wa kũĩmĩa ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ woo, maovisa ma volisi, na ala ma nyumba kumi nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata aki. Siku ya leo tumejumuika hapa pamoja na wananchi na state actors ili tukaweze kuhamasisha kila mmoja jinsi ambayo kunafaa kuwa na uhusiano mwema baina ya polisi na wanakijiji, ili wakaweze kuwa, wakati tukio linatokea, wataweza kujua mahali wataanza kuripoti hiyo mambo imetokea mpaka haki iweze kutendeka. Hawa wanakijiji ambao wanafundishwa hapa wataweza kwenda wahamasisha wananchi wenzao ili ya kwamba kama mtu ako na kesi katika koti ama kuna jambo liko katika police station, wataweza kujua mahali wanaweza kuanzisha ili waweze kufuatilia kesi zao. Kwa wananchi, tusaidie criminal justice system by doing what is right for us. Let's not tamper with scenes of crime. Let's not tamper with witnesses. Let us support victims or survivors of violences so that they may get quick and efficient justice. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mũka wake mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe ngũnũ na asũvĩĩku ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mateleva methĩwe ngũnũ ĩvindanĩ yĩla me malelũnĩ nĩ kana kwĩsũvĩana na mbanga. Ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkwata mbau kana kamwana, vala ĩngĩ wamendea Kenya methĩwe na sikũkũ nzeo. I thank God for you today because I know that you are remaining sober. As I've been saying, we are going to have a sober Christmas. We have lost in the last many years, we have lost very many lives on road carnage. And I know that many times when we go to the celebration of the Christmas and the New Year, there is, you know, that celebration in the air. And I want you to celebrate, but I want you to celebrate alive. I believe that as I've been speaking about substance abuse or abuse of alcohol and even illicit beer, I am talking to you today. I want you to celebrate the way you should, alive and sober. I am sending you this message because I know very many people have been maimed, others are becoming crippled, others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. I pray that today, as I give you as a mother in this nation, I'm asking you, my children, as you drive, drive sober. Make sure that you have your family and it is safe. Fathers, I'm speaking to you because you'll be carrying your families in those cars. We must be careful the way we behave this Christmas. Let's not lose the life for nothing. And all I would ask you is that Kenya and the world, let's remain people who are not intoxicated by wines and spirit, but let us intoxicate ourselves with the Spirit of the living God. This is the message from your mother on Christmas Day and the New Year. I want you to remain sober so that we can have a productive and a prosperous nation. President William Ruto ũmũnthĩ nĩwakwatĩanĩa na athũkũmi ma State House vamwe na syana syoo kũtanĩa sikũkũ ya tene ya Christmas. Ruto vamwe na mũka wake Pastor, mũka wake Rachel Ruto nĩmendeane nthĩ methĩwe na sikũkũ nzeo ya Christmas. Makofi kila mtu wewe. Haya, haya. Your Excellency, let's try this. Kanyangalawi, let's go. Shika mabega jirani sasa, Your Excellency. Bila shaka. Wapi nduru ya president wewe? Haya, haya. Haya, haya. Makofi ya First Lady Kilisha. Wapi shangwe na vigelegele? Hey, chocolate. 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 Hey. Haya, twende. Come, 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 let you go. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oya! Mpaka wapi? Mpaka chini, mpaka chini, mpaka. Ongeza Royco. Chiki bam bam, chiki bam bam, chiki bam. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Twĩsyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kũkatwasa. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, mũyũmbe wa Kamũkũnji na Ũlaani Yusuf Hassan nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa mbaĩ syonthe ikakwatanĩa na kũtanĩa kĩthĩo. Kũatĩanĩa na Yusuf nĩ kana kĩthĩo nĩkĩetae vamwe ngwatanĩo, kĩkatũngĩĩa mũuo na kũkwatany'a nthĩ, kana kũkwatany'a ene nthĩ. Aneeneie kũya kauntinĩ ya Mombasa kyathĩnĩ kya Firi Festival, Yusuf nũwetie kana kyathĩ kĩĩ nĩkĩeti kwa vakuvĩ mbaĩ ya Somali vamwe na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu va nthĩ ya Kenya. And apart from it boosting business, it will also kill a number of things that are not good to the community, like the gender-based violence, because we've seen some girls and youths are being involved in the whole event. So in this sense, it is one way that will also kill the gender-based violence and also increase the business potential of this area at large. It celebrates our diversity. It celebrates our cultures. You know, culture is the most important element of any community. And the celebration and the coming together is building bonds, creating understanding, creating unity. And so this is a celebration of Kenya, our community, our country, and our people. So I want to congratulate the Firi for coming to Mombasa, and I think it should grow from strength to strength, and it should spread to all over Kenya. Festivals should be done every day. It is a celebration and acknowledgement of our diversity and our beautiful cultures. You cannot stop dancing and singing every day. So let's dance, let's sing, let's unite, let's love each other, let's work together. This is the best way to support the bottom-up transformative agenda for the government, and as a government, we strongly support and encourage the diversity of our cultures, our heritage, and the unity that it creates for us as Kenyans. The thing is, it's the peak season here in Mombasa, and there are so many tourists, and Firi Festival is one of the cultural festivals that is encouraging tourism in our country. And there's no better way to put it than come all, come let's celebrate at the Firi Festival. Nthĩnĩ wa Vilingi Ndũnyũ twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, vala ũoleku wa namba ya athooi sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩũendee ũkũsĩĩwa, kĩndũ kĩla atandĩthya meũkĩkonany'a na athooa moo aingĩ kwĩthĩwa mayĩkwatya malĩu moo ta mboka ila syĩ kuma mĩũndanĩ ya atandĩthya yoo. Atandĩthya aa maineena nĩmaweta ta meũlasimĩka kũũa kĩwango kĩnini kya malĩu na kũta kĩla matonya kũthoosya nzikayonĩ sya kũthi ngalama ya kũũa malĩu kwa wingĩ na ĩtina mayanangĩke ivandanĩ syoo. Twĩkwatĩanĩe nake Ken Mũlinge. Amwe ma atandĩthya aa maineena nĩmaweta ũkwati woo ta wa kĩwango kya nthĩ oyu kumana na athooi aingĩ kwĩtha mayĩkwatya malĩu ma mĩũndanĩ yoo. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũu mĩsyĩ. Kwoou ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvisi syĩkale o vau. Aa me kũu taoni aingĩ mayĩ na mĩũnda reserve, na mũndũ ndakuma ũva akathi akova nyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Etha nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweanĩa. Vala mbua yĩkwatw'a kũendeea mbikĩa mwaka ũkĩte, kĩla nĩ wonany'o wa athooi aa kũendeea kwĩkwatya malĩu ma mĩũndanĩ yoo. Atandĩthya aa maweta iwango sya lĩu ila mekũata syĩthĩwa syĩ sya nthĩ nĩ kana kũsiĩĩa kũkwata wasyo wa kĩwango kingĩ kũoya ivandanĩ syoo. Na yu kau andũ amwe mooka sikũkũnĩ maikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthooko, ala ma mĩsyĩ. Kĩsyoka tũmaumye va? Ala no nũkw'a ngyũlagya nesa, nĩ kũthũku. Mboka syĩ nthĩ vyũ. Sukuma ĩnaumaa kĩlo 30, ĩndĩ yu yuma na 15. Aya, mũchicha nĩtũnateawa na silingi 30, oyu uma na 20. Kĩla kĩndũ kyo, yani mbaa mboka nĩ ntheeu vyũ, vaingwa kĩmwe kĩ ĩũlũ. Vilingi Ndũnyũ kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na ũkũlw'a, siendee na ũkwata mbau inengo na mũno sya mathaũ. Isio sya ndũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya inengo nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ amũika isionĩ sya kana kĩsionĩ kya Kairugu wodinĩ ya Kĩomo Kyethani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua na ala maendee ũthaũka mathaũ ma mũvĩla wa maaũ wa Kasia Junior Cup. Tũmbanĩw'e livoti ĩĩ nĩ Lina Mũsangi. Festus Kĩmana, ũla nĩ mũtongoesya wa mathaũ aa na ala nĩ mwaka wa kelĩ kuma mambĩĩa, nũkũweta kana mathaũ aa maetete vamwe amũika kuma wodinĩ ii ya Kĩomo Kyethani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua na ala mena myaka kwambĩĩa 25 kũtheea, vala methĩĩtwe mateũkũnwa mũno nthĩnĩ wa mathaũ. Tournament ĩla nasisye katĩ wa age bracket nonie aũme ma myaka 25 and below nĩ manini ũkwĩthĩa ona natila katĩ wa myaka 18 kũthea, methĩa manini vyũ, bado ĩthĩwa amwe matiwa. So nethĩa ka nĩ ma accommodate monthe kuma myaka 25, nũndũ ngũnambĩa kuma myaka 25 kũng'aya, nakwa nasya kuma 25 and below. Kalia nzĩ navindĩĩsya nasya nethĩa ve mavĩsĩ maingĩ mathaũkaa ala manene, kwĩtha imathaũka ngũũ na cup, na kwĩtha me imwana inini syĩna talent, syĩ value, syĩkwanĩa katĩ wa ũthaũki ũsu mũnene ta wa ngũũ na cup, chapa ndiba, ngenga isu syonthe. Nĩyo nonie kũmeni woni nĩ kwĩthĩa na tournament yoo wenjoya kenda wĩthĩe wethĩa wĩ engaged na wĩ busy maũndũnĩ, na wĩthĩe nĩtwamanya ona talents mbingĩ sya imwana nini ila syĩkwa nũndũ nĩsyo future itũ ya ũnĩ. Na katĩ wa timu ila syaringie last time syaĩ 12, oyu syĩ timu 18 ila syĩna registered. Na siendee nesa, na isyĩkua mũyo, na isiendee ũtana, na timu ila ingĩ no ngũa sikwasya syĩkatiwe next time. Ũu nũkũweta kana amũika nĩmatethekete kumana na mathaũ aa, na vala aingĩ methĩĩtwe makwekana na mĩtuo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kuma tournament yambĩĩa, inonete imwana mbingĩ sikwĩthĩa siendee kua mũyo na syĩ engaged, ona ingĩ syĩ natũmĩa drugs kwĩ siekete. Na katĩ wa Kasia Cup ĩ, ve imwana ilĩ tũnatwĩie MGS, sinosiwe na ikochi wa MGS na siendee nesa, isiendee olika chapa ndimba next time, na sikwĩtha siendee olika mathaũ kĩla manene. So nĩkũlya atongoi o monthe kuma vala me ũlũ, kuma ũlũ mpaka nzĩ, mende ũ support tournament na talents, wĩthĩe nĩtwamanya imwana sitũ, wĩthĩe syĩna ũndũ wa kwĩka na twamanya kana syĩna ũweso wa maũndũ. Nake Francis Kyalo nĩwamakathĩĩa amũika aa kwa kĩla ũkũweta ta mathaũ matumĩtwe methwa na mĩtuo mĩseo, vala mathaũ aa mbikia yu maendee kwa ũuu mwingĩ. Yumĩte kĩo. Discipline, kwa kũsisya kwakwa, discipline ĩla ĩvo katika timu isu syonthe syĩ inya, nũndũ nĩ junior nĩ well disciplined. Na tũiũsumbuana mũno maendee ũthaũka, na ikũvĩsĩ kũmanya ũndũ kũkwĩka. Okay, mathaũ aa ĩvinda yĩĩ ya holiday, ĩĩ Kasia Cup nĩkũtetheesya mũno mũika kwĩthĩa wĩ ũkwatanĩte na kĩndũ kĩmwe, kwĩthĩa me na athi katika maũndũ ala mathũku, na kwĩthĩa me engaged kwĩka tisi na kũvalue kũsinda tournament ĩno. O ta ũu ndongoi nĩsyakũlw'a ikwate mbau inengo, na mũno isio sya ndũanĩ. Nĩ shabiki wa Kĩoo FC. Kĩndũ kya mbee nĩ tũkua mũno nũndũ timu ĩno ya Kasia Cup kana kĩkombe kĩa Kasia Cup ĩkĩtũnengete ithyĩ morale na kũka mashambiki, ta ithyĩ mashambiki twĩ lĩu wa metho. Kĩndũ kya mbee kĩkombe kĩĩ kya ngũna kya Kasia nĩ kĩseo na kĩkĩte timu ii nini nesa. Nĩ mũvea. Kĩkombe kĩno kya Kasia Cup, twĩthaũka second edition. First edition, number 1 na 2 yaumĩte Kĩoo Local Stars na Kĩoo Sport Villa. Round ũũ Kĩoo Sport Villa nĩyaminana na kũsya ũthaũki wayo ĩtina wa ũvingwa mbao 2 kwa 1, lakini nĩna matumaini manene mũno kwa timu ĩla ĩendee ũthaũkinĩ oyu ĩkwĩtwa Kĩoo Local Stars. Nĩna wĩkwatyo mũno nĩ mameni maseo, nĩ ivĩsĩ syĩthĩĩtwe siũkũna nzoezi nesa, na nĩna wĩkwatyo mũnene vyũ kana twalika second half nĩmaũminana na kũsinda. Ũkũlyo kwĩ ndongoi ivikie na ũkwata mbau mathaũ na mũno kũu ndũanĩ no kenda inengo sya mũika ivikie na ũmanyĩka kwĩsĩla mathaũnĩ. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Kyomo Kĩethanĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana ndeleva wa ngalĩ sya Safari Rally kuma nthĩ ya Italy, Amos Eugene, nĩwatangaswa ta we mũsindi wa mathaũ ma East Africa Classic Rally ala maĩthĩtwe maikwatwa mbau nĩ kambuni wa Safaricom na ala mathelile kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũya Diani kauntinĩ ya Kwale. Wa kelĩ eĩ mũthaũki kuma nthĩ ya Kenya na wa katatũ kuma nthĩ ya Canada. Celebrating his return. Somebody must be inside. Car number 50, please put your hands together for Joseph. The rally was hard and rough, very long, very difficult, but we managed somehow to be very constant on our pace. My co-driver Paolo made a great effort in navigation. I did great effort in driving, so we actually made it. No, I competed in the Safari Classic in 2019. Not as successful as today, clearly. I do heard about M-Pesa platform, and I did send some money once because I was struggling. And no, I sent, I've received some money, sorry, from M-Pesa. Since we started last week in North Coast, then it's ending today here in Diani. Ukunda, it's been, for those of us who've been following, it's been exhilarating watching the cars get stuck in mud, timings off, strategies changing left, right, and center. It's been exciting. Such events, it's about the Kenyan spirit. Safaricom is about Kenyans and empowering what Kenyans have, if you want to call it, have fun with or have enthusiasm for. The rally has been in Kenyan DNA for the longest while. All the time, since I was born, been following rally days of Shaka Mehta, John Voldigard, Juha Kankkunen, and now we've got the East African Rally, which is part of the reason why we actually even got, for example, the WRC back. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Aki, please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap SIM card za watu? Kwisha nyinyi. Nawaripoti saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Nooka kũtũnga mũvea, ngoo yakwa yusũĩte nĩ kũtũnga mũvea. Nĩtawa Veronica Syombua, ngwetea kĩlungu kya Twathimwe kĩla ĩkũkĩa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2 nginya saa 7, na kĩlungu kya Thambalala kĩla ĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Na ĩndĩ ithyĩ ma Mũtongoi TV vamwe nakwa ndĩkwĩa nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ shabiki wa maana mũno kũatĩĩa ilungu sitũ na kũatĩĩa maũvoo maitũ. Na ĩndĩ nĩkwendea sikũkũ ya kwaĩla na mwaka mweũ mũseo wa 2024. Kwenda kwa ngoo yaku na mboya syaku, Ngai nakavikĩe na kũsianĩsya mwakanĩ wa 2024. Na ĩndĩ ũyĩkĩĩthya nĩweekĩa ũvano wa ũtanu nthĩnĩ wa ngoonĩ na nthĩnĩ wa ũthyũ wa mũtũi waku. Kwoou, ĩvindanĩ ya sikũkũ, ĩkĩĩthya nĩwatambũkya kw'oko na watethya mũndũ vandũ. Na ĩndĩ nyie Veronica Syombua nĩkwendea sikũkũ ya kwaĩla na mwaka mweũ mũseo. Ũlondo wakwa nĩwokĩla. Wathi wĩ mĩw'ĩle fulani ũtatonya kũelesya mũndũ ũndũ wĩw'ĩte akakwatya. Aini aingĩ meyĩeleasya kwĩsĩla ũtungi na mũkũnĩle wa mĩio ya ngoma. Nayo mũndũ wĩna feelings sya wathi aũtandĩkaa nginya we wĩthukĩĩsye ũkoswa maketinĩ ũkwatĩkĩte. Aini matukũ aa nĩmamanyĩte nzĩa syĩna lũkwata sya kũsũngĩthya mashabiki. Ĩkinya yĩĩ nĩ ĩkinya ya benga. Yoĩ, twavikie vaa ata? Twambe kũsyoka na ĩtina vanini. Tũkunĩkĩle mwambĩĩo na ũkewa wa wathi ũũ twĩ vata naw'o. Safari yetu mimi na Kasyoki wa mama. Mũndũ evundĩasya wathi ata? Ituĩ sya mũndũ wathinĩ nĩ syĩva? Mĩtuo na mĩkalĩle ya andũ ma ndanzi nĩ yĩva? Tũtesĩ kũla tumĩte, ti laisi kũmanya matambya ala tũkũnĩte na kũvanĩa vala twaĩle kwelekela vate kũeekya mũsitalĩ. Na tondũ mũndũ ndakũlasya nzĩa ya kwa ũsũe ena inyake, komana na Manyanga kelĩtu ka Makũenĩ kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ kĩlungunĩ kya Nĩkyalĩlĩmbana vaa Mũtongoi TV. Twĩtanĩthye na tũyĩoany'a ĩũlũ wa ũndũ twaĩle kwĩka kwondũ wa kũsũvĩa na kwaĩlya kĩndũ kĩĩ tũkyendete mũno kĩla tũkĩtaa wathi na aini. Kĩĩ ndwĩtĩkĩla kũtĩa, labda wĩthe wĩ mwĩkye. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩile mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina ĩmwe mala elĩ, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyũ na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Doctor Mwĩthya e we mwene wa kwambĩlĩlya matukũ 18 mwei wa 12 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 19 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 20 twĩ Matilikũ kwa Steve Kĩnguutĩ Kyambĩo Inn, matanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 21 twĩ Mombasa Changamwe, kũthengeanĩa na Jambo Village Hotel, wa katano matukũ 22 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti, ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mimi nakwambia matrick zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Betty, sasa? Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Kwisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩikwatya Christmas kyaku nĩkĩendee nesa. Aĩ namũkethya, na ũthokya kĩlungunĩ kyaku kĩla wendete kya Tũneenany'e. Studio nĩ na aini makwa ĩ, ala ngwenda mamũkethye, nĩmwona ũndũ meũmetameta, metelee kusherekea Kisimisi. Ho, ho, ho. Ati twaisye ata? Tala? Ve wathi wina wati, tala moathimo ala we wĩ namo. Mwaka ũũ w'onthe wathela. Ĩngĩ. Tala moathimo ala we wĩ namo. Mwaka ũũ w'onthe wathela. Bangles. lelũnĩ. Mbanga sya ũtukũ. Okay. Nĩnzũvĩawa nue myũnthĩ yonthe. Kũya nĩsa nesa, kũnyw'a nĩnyusa nesa. Na ndyona mĩisyo nongi myũnthĩ yonthe. Mũsyaĩĩsya witũ, nĩtwaũkethya. Amen. Amen, amen. God is good. All the time. Na mavinda onthe Mwĩai nĩ mũseo. Na mũsyaĩĩsya nĩwew'a tũ bass tũngĩ twĩ ĩvu ĩtina, nĩ na cameraman Sam, cameraman Stan, cameraman Kevin, director Winnie, twĩ kwaya yonthe, na nĩenda ũtũngĩa Mwĩai mũvea nũndũ wa kũtũkwata mbau na kwĩthĩwa naitũ, na kekwa tiwe mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, twĩthĩwa twĩ vaa, wĩ ndongoi, na nĩtũkwatĩsya Kisimisi kĩseo. Nĩtawa Jacqueline Mbinya. Namba itũ ya SMS nĩ 23915. Facebook nĩ Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Yu ĩ, twĩambĩĩa na kawathi ka Kisimisi. Yo ĩ Kisimisi nĩkyo kyaũ? Bishop, nĩambĩĩa naku. Wewe. Oh. Merry Christmas. Merry Christmas. Kisimisi kĩ mawelesyo maingĩ mũno. Ateo yu tĩyoso ĩelesyo yĩla ya andũ aingĩ maeleetwe, ya kana nĩ celebration yosetwe nĩ Christians. Nĩ kana mamyose ta birthday. Ta birthday ya Mwovosya witũ. Lakini tĩkalika nthĩnĩ wĩthĩa nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno. Nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩvathũkany'o mũno. Kwoou kĩla tũtonya kwasya nĩ kana nĩ ĩ memory ya kũmanya kana twĩsherekea ĩũlũ wa Yesũ kũsyawa kwake. Only that. Nĩ the same thing twi celebrate last week, Jamhuri Day. Nĩ 12th December. Lakini ĩ independence twamĩkwatie mwaka tũie 62. June. Kwoou ũmũnthĩ twĩkĩte ũlilikana ĩla Yesũ wasyaiwe, ona twaĩ kw'o aisyawa, ona ala maandĩkĩte mavuku, ona maybe onamo mayaĩ vo aisyawa mavukunĩ ma ũmũnthĩ. Na ũmũnthĩ andũ mena Bibles tũsimũnĩ. So ũu no kũlilikana. Tũikambĩĩe debate ya Yesũ ndaasyawa 25. Nĩ lilikano ya kũsyawa kwa Yesũ. Kwoou tũikethe na debate ya matukũ, kana mwaka, kana yaĩ ĩndĩĩ. Ĩka kũelewa kana nũndũ nĩ mũndũ asyaiwe kũsyawa. Ĩka ũsu. Kwakwa nyie nosaa ĩ Christmas ta kũlilikana ĩla Yesũ wasyaiwe, lakini the biggest thing nĩ the gift. The gift. The gift of salvation. Bas. Eh? A child who is born. Eh? Waĩw'a kangĩ kasyaiwe, andũ makauma north, south, east. Eh? Na kavithwa nginya mũsumbĩ ndakesĩ. Eh? Kaũkenge kau. Yu kĩ Ũkambanĩ, ve ũndũ twasherekea Christmas tene. Nyie ndililikana mwa twakwatanaa tũkauma vu kĩĩmanĩ kyu tũkatheea mũtitũnĩ twĩte, ti maembe, ti mavela, ti chapati. Eh? Christmas is supposed to be a celebration. Yeah. Christmas kya tene kyaĩ kĩseo mũno, kana tiw'o mwaka? Nĩw'o kyaĩ, kana yaĩ ĩvinda ya ũsherekea, andũ ũkomana na ũya vamwe, na syana kũthooewa ngũa nzaũ, lakini twaamũkaa kwakya twĩamba ũthi kyaũ? Kĩthaitho, kyumwa. Ona ũla ũtaendaa. Ona ũla ũtaendaa, nĩ mũthenya ũsu ĩmaendaa. Ona ala mataĩ na iatũ ĩmamanthaa iatũ. Ona ala maĩ na mindo, twasya ata ma ũkwatũkanga kũu ĩtina? Myalĩka. Myalĩka nĩyasukũawa ne via, ũkesethĩa nĩweekala sawasawa. Na nzw'ĩĩ ikavĩvya na ivanga. Lakini ene nzw'ĩĩ itavĩvasya na ivanga na tũvyũ, ona ingĩ na vasi. Na mũkeve ya kimbo. Na mũkeve ya kimbo ĩna tũlima. Watonyangawa tũlima ĩ kana ĩndĩ ũkasanũwa naw'o wĩ mũvyũ. Kana nzw'ĩĩ ikekala nesa. Waĩ tũmaũndũ twingĩ. Lakini kĩla neeteelaa mũno nyie, mwa nĩ mũnyungu wa chapati. Ĩla tamĩtaa mĩthandwa. Nĩ nyamũ ya tweteelaa na kalaĩ nĩsyavoyawa. Kalaĩ kaĩ kamwe. Kaĩ kamwe mwe. Endo tũbowe sembe ya kalaĩ. Yu kwoou vethaa, na iw'o tathĩnzaa ngũkũ, tũkathĩnza mbũi. Yu kwoou na kwina kwingĩ, na ĩndĩ nĩw'o twethaa twahakikisha nĩtwathooa mbetili sya kwĩkĩa letiũnĩ, nĩ kana twĩthukĩĩsye mbathi sya Machakos Town Choir, Kangundo, Tala, Mitamboni, na ingĩ sya Tanzania. Kwoou yethaa yĩ ĩvinda ĩseo. Yethaa yĩ ĩvinda ĩseo na ya mũyo. Na yethaa wĩ na ĩvinda ya kũkwatanĩa. Wesaa ĩthĩa ĩ, ona ũtalikaa ikonĩ mũthenya ũsu, aisye, "Ninyie ngũkima mũtu." Ũngĩ ayasya, "Ninyie ngũtilanga nyama." Ve ũla ũkũtilanga ngũkũ. Vai mũndũ wawaa wa sikũkũ. Na wawaa ũnyw'ĩte kĩw'ũ kya mũnyũ. Ai, kũwĩtĩkĩla. Kũwĩtĩkĩla. Kũwĩtĩkĩla kũwaa, ona wĩ mũwau nũkũkĩla, ona wakosa kakũla nũkũkĩla. Na sikũkũ sya tene, ona mavinda asu, Faith, nĩnĩsĩ nĩtwaendaa mĩsoa. Twambĩĩaa kwĩvundĩsya mwei wa 8, twavunga sukulu. Yesu asyawa nĩ Bethlehemu. Na mũlaĩka amwĩa. Ũyete, sisya andũ ekuma umĩlonĩ wa sua. Umĩlonĩ wa sua. Mooka mayasya. Evola ũsyaiwe. Nũndũ nĩtwonie ndata yake. Ĩvinda wĩsangĩte kwa andũ. Na mũlaĩka amumĩlĩla amwĩa, "Ndũkakĩe." Nũndũ nĩna ũtũmani mũseo wa kala kana kasyaiwe. Yes. Na mbee mamba ũtelema na Na nĩtwoka kũkathaitha. Na nĩtwoka ũkathaitha. Ene, na ĩndĩ tũtheea nesa, nĩtwoka ũkathaitha. Ene, tũitheea nesa. Yu twambĩĩe vuvu Christmas kya ũmũnthĩ, nĩtwamanya kya tene. Ona twinakĩmanya vyũ. Tũkambĩĩa ũmweea ngewa sya Christmas kya tene mwa. Mwosa kasitulu. Na kala kavila kangĩ ka maaũ atatũ ketawa ata? Kala kamũumo. Na kĩngĩ kĩta kĩkĩ. Kyakũnzawa. Nĩmwesĩ kyakũnzawa tũkekala ũu. Ĩĩ, lakini kyu kyekalĩlawa no nau na mwaitũ. Na kyaikĩathelaa mũsyĩ, na mũthenya ũsu kũyaa sukalĩ. Ene. Ona neighbor ũnengaa mana. Ĩĩ. Na ala mate ma mĩsoa, nĩkwĩthawa kasamũ twaketaa kamandĩko. Mekĩaa karekodi kamwe, kaĩ ka mbalũ, kaĩ ka mũnzaluo. Injeni, na, na, na. Mũsũngĩte mwĩthyũũkĩte kamesa. Na ko wathi wathelaa, yanditamĩnĩawa nĩ mwene kĩnanda kĩu. Akola. Akola. Ova mĩio yake. Kamandĩko ekathela. Yu matukũnĩ mena simũ, kĩla mũndũ ena kamandĩko kake. Ena kamandĩko kake. Kila nyũmba ĩ nĩ Christmas, lakini kĩla mũndũ e simũnĩ. E simũnĩ. Ũkona mũndũ ang'ethisye ta mũng'ethye simũnĩ. Ĩĩ, aitheke. Twana tũnini weethĩa twaendaa osa tũtoma. Ũkethĩa syavati iw'a kũya na mwaitũ, na mbũi ya atumĩa maithĩnza kũya, naitũ kũũ twĩ na tũtoma. Tĩkũtĩ ten, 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 kwinĩtwe, ĩĩ. Bailĩte, bailĩte. Ũla waikuona nĩtwasindanaa. Kwitũ kuwe chapati ngwete, na kwenyu kuwe chapati ngwete. Na ĩndĩ baadaye wĩsaiwe, twĩthi tũkaye, mwiso wĩw'a syana isu na twĩna aibu, twĩthi tũkaye chapati kwa inya Faith. Ĩĩ. Kyu kyo kĩ mũyo no mami wakwa ndaiw'a naĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Nũndũ ũnĩ nĩeesĩ mwamũka na nzaa mũkesĩla vu mũsyokete, ti Boxing Day. After Christmas ndĩnthĩawa Boxing Day. Boxing Day ĩnthĩawa yu ĩ nĩ kũiita malye mũsũlũlile. Na kũnyw'a ũsũũ. Na suvu ũla mũleile yo nũndũ wĩe malondu waya, kũngĩ wethĩa kuiwe ngũlũe, kũngĩ wethĩa kwĩna mboso. Tũsee tũiya mĩtwe. Yani Christmas sya tene ona ndwamanya ũũ nĩ ngya, no ti ngya. It was an unifying factor. Na ndwamanya kana andi yakwa ndanenasya na inya yakwa. Mũthenya ũsu ithyonthe twĩ ma cousin, twĩ na sisters, twĩ brothers. Sweet syanenganĩawa syana syonthe. Kanisani. Kanisani. Ona lelũnĩ. Na mũlelũ, nũndũ ũkakomana na mũndũ na baluni, tũbaluni tũngĩ twaĩ tũnini, wakata, ũkaũa ka kotoni konthe ũkatwaĩa syana. Na tũ ball gum. Na tũ ball gum twaĩ twingĩ. Mũtanyukĩte kwanza ta. O itwĩla, witwĩla. Ĩĩ, ene, ene. Kana ivuvĩa. Nĩw'o yu ũkeva wĩ ũngũlea ya ngũkwĩa. Sikũkũ ya tene was real. Na it was communal. Yaĩ kĩla mũndũ w'onthe tũsherekee. Unlike yu sikũkũ ya matukũ aya, nĩ ya personaliziwe. Ũkesethĩĩla nyie na family yakwa twoka sikũkũnĩ. Ona saa ingĩ no tũthi mũsyĩ na ngalĩ o na ũthi kwa mwaitũ. Nĩkĩ? Nũndũ nĩkyatw'ĩkie private. Na wĩsĩthĩla onakwa mwaitũ ndeũmind. Nũndũ we nĩ ĩvinda nĩyasensisye. Yeah, lakini twasenzya na mavinda tu kumaanisha family dynamic. Mĩkalĩle yitũ ya kĩmĩsyĩ ĩvĩndũke. Lakini nĩ maũndũ ala mekwĩkĩka, yes, na twilea. So nĩ maũndũ meva, Bishop, tũtonya kwĩka tũtũngĩanĩe mũsyĩ? Ti kũmaanisha sikũkũ ii ya tene yaĩ nzeo na ya ũmũnthĩ nĩ nthũku. Ya ũmũnthĩ i need to a bit of tũneenanie. Na tũkwatanĩe. Ndeto no ĩsu, tũneenanie. Tũneenanie. You know, nĩwĩsĩ kĩndũ kĩkalaa ũndũ ene menda ũkĩvanga. Ona ũmũnthĩ ũũ andũ menda ũvanga o sikũkũ yĩthew'a oou, no kwĩka. Na kwanza ĩvinda yĩĩ nĩyo nzeo mũnangangango. Nũndũ kwĩna developments mbingĩ syĩkĩkĩte. Kwoou nĩ andũ no meke sikũkũ na ĩkethwa yĩna mũyo mwingĩ mũno vyũ. Actually, yaĩlĩte ĩthwa nĩ ũtananĩo. Ũkethĩa kĩla mũndũ eĩw'a pena mũuo ngoonĩ yake, nũndũ the Prince of Peace nĩwasyawa. Nĩwasyawa. Maĩlĩte ĩthwa mayĩw'a maitananĩa nũndũ the joy fills the heart. Oh, to the Lord. Twaĩlĩte ĩthwa tũitananĩa mũno ĩ. Ĩ. Syana sitũ kũitekie nesa KCPE. Mũno, mũno. Ĩ? Yes. Mwana wa mũtũi na wa mũtũi na wa mũtũi ekĩte nesa. Ĩ nĩ generation ya ũnĩ. Twaĩlĩte ĩthwa tũitananĩa na nĩmo twaĩlĩte ũmatavya ũndũ tũnaneena kuhusu kĩsũi. Ĩ? Ĩ, nayo nĩkwatya ĩ. Nĩkaa nongelele o vau. Nĩ kavinda ĩkavikie. Tũsyokeleele. Sherehe sya tene. Generations come, generations go. There is nothing new. Vai kĩndũ kyeũ. Ungu wa sua, vai kĩndũ kyeũ. Kwoou nye nĩkũlya andũ ĩ, kavindanĩ kaa kana Christmas ĩno twĩ nayo, tũendee nayo, tĩsyokeanĩe ĩngĩ. Twambĩĩe ũĩa na twĩ saa ĩmwe. Na yu ĩsĩ ithyĩ twakomana ĩngĩ, tũyasya ĩ, ia isimũ kando. Nĩ kana twĩw'e mũyo. Na vatonyeka, ĩthĩa vatonyeka, ĩthĩa nĩ isimũ no syo syũkũna visa. Na ũma ngũkũ. Eka ikũne visa, na ũma ngũkũ. Ngwete chapati. Na ndiĩka au, my mama knows how to cook. Mwaka mũima ndwĩsĩ inya kwĩsua chapati. Oh, nĩ kana twĩw'e. Lakini nũona the spirit here, kana yu veva ũla tũkwenda nĩ wa kũka vamwe. Ĩĩ. Nĩ kana ĩtha pengine nthĩnĩ wa myei ĩsu 12, tĩnaea ngewa nesa, tĩneew'ana, twĩmantha mbesa, na ithianaa, ĩkai namba ũmũtavya, tĩsyokeanĩe iĩ. Nĩ kana tĩkasisye iĩ, kana kũendeeie ata ii, na wĩsĩ na nganya no myaka no yĩendete, ũkasisya kana no ũendee, kana maĩ onthe me ovo, kana nzw'ĩĩ yĩ ovo, kana ona vala matukunĩte vakalangi ũkesa ĩthĩa ya ii. Ĩĩ, no kamũkũlya, ĩndĩ wĩkinya wili wĩkwatũlĩkile kũ? Nĩ kyaũ, ĩĩ, kana tondũ tũmyaka to tũendete. Ĩĩ. Ĩĩ, yu kana wĩsa ĩthĩa yu ĩ, nĩtwasyaany'a. Nũndũ ekai nĩmũtavye, vai kavinda kangĩ, na vai ĩvinda kaseo, vai ĩvinda ĩseo. Ĩvinda ĩseo nĩ yĩĩ ya kana mwovosya wa ngoo sya andũ, mũsumbĩ wa kyaũ? Wa asumbĩ. Wa asumbĩ onthe nĩwasyawa nthĩnĩ wa ngoo sitũ. Nĩwasyawa nthĩnĩ wa ngoo sitũ. Na mwaka ũyũ watũtavya kĩndũ kĩseo kana nĩ ĩvinda ĩseo twĩlilikanie, tũsyoke ũndũ tweekaa, lakini tũsyoke twĩ na ũĩ. Twĩtũngĩanĩe. Nũndũ ĩvinda yu ti yo ya ũmũnthĩ. And everything was available. Ũndũ mũndũ mũtukuma oyu, nye na amakwa katũtonya twĩthyoka. Tene twaendaa tũkathi tũkaya chapati, tũkatia. Na twamina tũkewa kandai mũtu, tũitia wakanda, na tũithi kũngĩ tũkaya kwene. Ũla wa pa. Ĩĩ. Kwoou maũndũ ĩmavĩndũkie. Ona twĩenda ũsyoke ĩtina tũisyoka. Maũndũ ĩmavĩndũkie vyũ, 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 even the economical factor. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Yĩ ĩũlũ. Ĩĩ, ũkesethela ndũthokya andũ mavika 10 makekala kwaku. Lakini ve kĩ, ona ethĩwa twĩĩka ũu twaĩsanĩa ma uncles na extend, ona angĩ ũtesĩ. Ĩĩ? Lakini ve kĩndũ kĩmwe kĩtũkwatanasya sikũkũnĩ, kanisanĩ, andũ ĩmaendaa kanisanĩ. Lakini saa ingĩ ona ũiuma Ilovi, ũkenũka. Ũkesa ĩthĩwa ona ndũthi kanisanĩ. Nũndũ ũndũ ũkwĩkĩa ngũa syaku. Ĩ kanisa ya ũlea. No ngona kĩthaithi kyonthe kĩtinda nuwe na twana twa ko, ko, ko. Ko, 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 ko. Mĩkĩĩle ĩla yĩthawa wa sikũkũ, ĩtonywa no mbichi. Ivandũ vangĩ itonyewa. Na itwenũka tiwe twelĩtwe matavya ĩ. Kũsyokeanĩa kũu no mĩkĩĩle, mĩkalĩle. Ĩ? Na tũkathi, ithyĩ sikũkũ ti kũsila makoani. Mwĩke, amen. Kũnendaa ũkosa baadaye, no, nĩ kaito. Nĩ kaito, ũkaĩsa mpaka njakiasya, amen. Nĩwetĩkĩla. Nĩkyo kũkwambĩĩa, nĩkyo nĩwaw'a nambĩĩlya vaasa. Ĩĩ. Nũndũ kambĩĩlya, nĩnooka na syana syakwa, na tũithi kanisanĩ. Ĩĩ. Nũndũ ũndũ nĩkĩte, nĩw'a andũ ti maimbĩtĩkĩla nesa. Ene. Na no nginya tũnenge kĩla vandũ ndaĩa. Kabisa. My dress, my choice. My dress, my choice, ndilikaa vala vavika ve family. No vũngũ nũndũ nĩsiona mwĩĩtu ũmwe TikTok kwĩ, aendie na mĩvuto. Nĩ fashion. Ĩĩ, ĩtwa rugged. Yeah. Mwaitũ esethĩa athĩnĩkie ĩ. Nũkũtembo, nũ kwa kũno nakola aiye. Ĩ, na ĩndĩ nĩ ya blue, vaa ĩtembũkangĩte yĩ white, na ĩna tũlangi tũngĩ twa yellow. Na kwoko sie savunĩ, aiye. Ĩsomo ĩndĩ kĩleso. Ĩ. Nũndũ mwaitũ ndewelewa kĩĩ nĩ kyaũ. Nĩ kyaũ? Ndewelewa kabisa. Nĩ tetani. Yu mũyo ũla wa sikũkũ. Na andũ maĩlĩte ũmanya, ethĩwa mũndũ ũsu ena inyia mũkũũ, nĩ kũthi kũtanĩthya ngoo ya mũndũ ũsu. Nĩwĩsĩ kana ũtanu, ona Biblia yaĩtye, "The joy of the Lord is my strength." Ve kĩndũ kĩlikaa ĩla ũtanu wĩvo. Na sikũkũ ĩtw'ĩkaa sikũkũ. Kweethĩwa, eka yu tiasya ĩnĩ nĩkue family ĩyo yakwa nĩthi o kũla ngũthi, aiee, ũsu vai ũtanu. Ũndũ nĩmakua nĩmatwae vala ngũmatwaa na ngĩmatũnga o kwakwa nyũmba ĩngĩ. Ona andũ aa mayĩsa ona change meka, ona environmental change. Lakini mũkaikala vandũ na asyai asu, ũke na mwana mwenyu ũu, kũthĩnzĩtwe kũya ve mũndũ kũya nyama iko. Yu twa activities twa mũthemba ũsu tũyũlaa. Na mũndũ akũya nyama iko ndolaa. Ndola. Ĩĩ, kana mwathĩnza mbũi, kana mwathĩnza mbũi na